қарай бермей енді бұған қазір жарнама уақытында тағы жасап аламыз. Елордамыздағы Әзірбайжан Мәмбетов атындағы концерт залында Балапан телеарнасының ұйымдастыруымен Самға Балапан атты мерекелік концерт өтті. Иә, бұл концерттің мақсаты өнер орталықтарында музыкалық мектептерде білім алып жатқан елордалық өнерлі өрендердің талабын шыңдап көпшілікке насихаттау. Концертке Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларынан 400-ге жуық бүлдіршін қатысса, би ұжымдары мен түрлі өнер иелері сахнаны думанға бөледі. Балалар жетіген скрипка баян аспаптарында ойнап, елорда тұрғындарын ерекше көңіл күй сыйлады тұрғындарға. Мен жасым 11-де. Мен осы күнге дейін 5-6 конкурсқа қатыстым. Оның көбісінде дипломат, көбісінде екінші орын, республикалық түрде бірінші орын алғам. Бүгінгі таңда керемет шығарма ойнадым, өзіме ұнайтын шығарма. Мен бүгінгі концертке Көкшалық деген әнді орындаған. Мен бір жасымнан бастап эстрадалық әнге қатты қызғанмын. Бірақ маған қазір дәстүрлі әндік өте маған қызық бола бастаған. Сол үшін мен сол мамандықты таңдадым.